Udah mau jalan 5 bulan nih. Temen gue pada ngerantau. Udah pada jadi orang kali dia mah. Gue masih begini. Gue nyari jalan pintas nih ah. Nyariin kode buntut. Di sono di punan loh. Siapa tahu gue dapet. Langsung jadi miliarder gue kan. Tapi banyak ini asapnya mah. Sampai nyolok mata ini asap. Kalau pedes mata gua. Ah, ini mah nggak usah lagi medinya kayak pada pedes matanya keasepan. Ah, mana nih gue ya? Tongkrongan banget lagi tuh. Kalau gue dulu udah warung kali ada baca. Alah, hidup di zaman sekarang susah banget nyari gawean ya. Kemarin gue bela-belain ngejual cincin bini gua satu-satunya buat ngerantau. Pulang cebong bawa gembolan batu bekas. Eh, nyari gawean mana lagi gua? Kalau gini caranya mah gue bisa ditinggalkan merah sama gini gua. Bagaimana gue nyari gawean ini ya? Nah, ini dia nih pohonan nih. Roman nih sakti juga ini pohonan ini. Mana siapa bocah nyono di kebun? Tapi dari jogrogan emang gua kenal kayaknya bocah noh. Santa mau salin juga gawean itu bakar tabunan di kebun. Gua kerjain ah. Udah misi bah, misi anak bagong. Minta nomor. Menyana ke bawah orang ya. Asap nyolokin mata. Nah, ini nih. Cir, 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 si kuncir colok pantatnya, pergi ngacir. Sul, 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 sul. Ada bisur disuat pecah. Aduh. Kalau emang ini pohonan sampai sakti mah, gue pengen minta HP atau, aduh, coba orang sini minta HP. Buset, tuh bocah. Minta HP di pohon cubung. Orang mau di pohon toge kalian. Eh, gua kerjain sama gua. Aduh, susah, susah men ini. Dulu. Buset, ya. Lu gimana sih ngerjain orang gua yang jatuh. Oh, gua kerjain sama gua. Apa bocah yang nongkrong di kebun main HP? Congoran gua kenal sama jenong-jenongnya. Samperin ah, gua kerjain. Monoponan di rumah gandeng mat bocah mulu. Ah, gua main di sini be di kebun, tawan juan-juan orang yang ganggu. Paling gimana dia, ada yang godain gua mah. Gua kerjain ah. Nah, gua kaleng. Gua kerjain lu. Gua apa lu menyan? Uyut, tungkong minta HP. Hei, gua kerjain lu, mampus. Mampus lu. Lu gel. Si andang kapan lu gel ngagetin baik. Lalu ngapain lah lepan-lepan di kebun? Ini berak dulu. Nah, gua cacatan. Nah, lu ngomong-ngomong HP gua mana tadi mecel nih? Tuh kan, HP gua mecel gel gara-gara lu. Mecel kemana ini gel HP gua gel? Ya, tewang murah dicariin lu. Eh, kayak gitu gue boleh kredit gel belum lunas. Udah, cariin, cariin, cariin. Ya, kali. Ngajo mana kali lu? Beneran ini HP. Model terbaru lagi nih. Bener sakti ini pohonan ini. Aduh, gua sekarang mau minta nomor buntut ini nih. Ini caranya mah. Buset, ini beneran dapat HP ini bocah ya? Saya baru tahu gua kunci belum bisa ngeluarin HP. Buset, kalau gini caranya mah, wah kita, gua aku HP gua itu. Sekarang mau gua minta nomor buntut. Beneran Angkat sama gua. Ujuk mesra. Oh, suwe buat lu ah. Ngagetin gua lu. Malam-malam ngapain lu di bawah pohon cubung? Ketahuan gua nyari kode. Kode apaan lu? Nyanyian kode. Kode buntut. Lu buntut apa sih lu? Buntut-buntut kadal lah tuh, Bang. Kan pendek buntut kadal, buntut kuda, no ada bulunya buat dikeli kuping. Ujuk. Wah, bisa gue lu dong ah. Ini HP gue itu. HP gua ngapa? HP lu dari mana tadi gue lemparin dari belakang? Eh, gua boleh minta tadi dari Mbah Cubung. Tapi bagaimana emang ada sejarahnya ampun cubung bisa ngeluarin HP. Ini HP gua. Lu segala pengen HP. Emang bener-bener dong. Pengen HP mau kerja kayak gua nih, pulang merantau jadi orang kaya kan, sukses ya. Nah, terus ini pun Cubung bagaimana urusannya, Dang? Lagian lu minta ke pohon cubung. Orang boleh kata Bang Haji minta pohon cubung mah musik. Buset, lu nyanyi dangdut musik. Musrik. Iya lupa gua. Suwe buat lu dong. ah. Orang minta mama Allah, jangan nama itu pohon cubung. Kalau mabok iya lo makan pohon cubung. Mana gua beli menyan mahal banget itu segini. Berapa? Segini. 50.000. Lah, bocor tau segini ya. Belinya berapa? Tadi kan gua ke pasar. Iya. Beli menyan. Ya terus? Orangnya pergi ngencing. Lah, lu ngapain lu orang boleh ngencing? Lu udah gua langsung begini. Buset, lu udah minta pohon cubung nyopet lagi. Sekalian, Dang. Lu bagaimana mau dapet lu medinya gembungan? Deh, hebat lu. Bagaimana ini gua? Ya udah balik ayo. Tawan rumah lu gua numpang ngopi. Ya, Elah mau kopi. Minta pohon cubung udah buru bangun. Gua buat ah, gua dapat HP di aku, HP gua sama lu. Buset, emang HP gua ini tadi gua lemparin dari belakang buat ngerjain lu. Bener cubung bohong nih ya. Lu lagian percaya sama pohon cubung. Toge ngapa? Bengkok. Ya, ngomong-ngomong ntar ceritain lu ngerantau di sono. Lu mau bisa hidup kayak gua di tempat rantau mah. Duduk ya duduk baik. Lah tamu mah raja apaan? Tamu gue orang tamu-tamu bawain duit sama gua baru gua sebut raja. Ya lu mau ora anu sih, lu menora orang kaya zaman sekarang mah udah tuh bawa duit cash. Ih lu, Ya. Iya, gua mah kalau belanja di apa emang pakai duit, pakai apa? Pakai kartu. Lah, ini lu pakai kartu dong. Dah, emang Oh, kartu di rumah gua banyak banget. Kartu apaan lu? Lah itu kartu remi, gaplek. Buset, lu main judi pakai kartu remi. Lah itu lu pakai kartu. ATM orang mah debit debit. Bujuk gua banget. Lah orang kaya mah pantas mau belagu bagaimana, kalau orang susah mah mau belagu apa yang dibelaguin. Ngomong HP bagus sih gua. Wah, pengen lu ya? Emang HP gudang itu, gua boleh minta. Minta kemana sih lu? Emang HP gua ini tadi gua lemparin. Ah, lu udah nyedin kopi ini buat gua. Terus gua pengen ngopi. Dah, orang kaya dari jauh capek kan jalan perjalanan emang kudu ngopi kalau yang di rumah mah. Lu tungguin sini lu. Lu buru, Gua mau beli air dulu. Buru-buru kok pengen selonjoran deh ah. Itu kaki. Bebas orang kaya mah. Santa percaya ini HP gue ya. Set, untung gue datang malam ini ya. Emang rezeki orang kemana? Yang, Woi. Lu, lama banget sih lu bikin kopi. Gua masak air dulu, kata gua udah balik dulu ah. Itu mana kopi bening banget. Ini gua bagi dua. Lu mah susah, tapi gua anggap susah kopi kita dibagi dua. Gimana tuh, Dang? Kan bini gua sampai kabur. Nah, besok rumah gua dah cuma buat item-item begitu mah banyak di rumah. Kopi, Dang. Pantat dangdang mau. Ujuk busrak. Kowe utang gua. Emang urut rumah ngerokin pantat dangdang tiap hari di rumah ntar. Lu minum lu tuh kopi tuh. Gua nyeduhin jauh-jauh ke Arab. Buset, kopi mana airnya dingin buatin lu nyeduh pakai air kulkas. Ada orang lagi, Dang. Itu boleh ngambil dari Empuk tetangga. banget tanah. Buset, tapi enak juga sih ambar-ambar dikit. Gitu, Dang, rasa kopi orang susah mah. Tapi gatel di seduhan lu tenggorokan gua. Ya, deh sombong banget bener ya. Ngomong-ngomong ini bocah pada kemana sih orang pada kelihatan? Tahu, pada ngerantau katanya di mana murunan. Ngerantau bagaimana sukses semua. Tunggu gua doang tiap hari. Macul, macul di sawah. Uruk lu mah dari dulu. Kan bocah sama bocahnya enggak kemarin. Apa sih? Lah itu dua-dua. Assalamualaikum. Salam. Sombong amat sih. Sombong amat. Bukan apa-apa, gua kan udah jadi orang kaya, gua takut dolaran susah pada anda pada. Bagus banget padahal. Apa yang utang pikirin dulu ya? Gara-gara lu HP gue hilang, gue udah mau ketemuan setil begini. Lah ngapa emang lagi lu? HP gue metel kagetin sama dia. Buset. Lu kan di kebun kata gua orang berak udah gua kerjain sama gua. Gue udah setil Pesan begini. muka lu pada rungsing banget tau kan. Setil apa tuh gue keren begini. Bagaimana HP-nya paling HP butut. Buset, butuh gue kredit. Ya mana boleh kredit. Parah banget. Ah, lu kan di kebun, tangan kan di kebun, kebun mah. Atau di rumah gandeng banget sama bocah. Ada gua dapat HP tadi habis nimpo di aku katanya HP dia. Lah kan emang HP gua. Dia punya HP dia. Punya. Hebat sih ya. Punya HP keren. Pantesan sombong langsung sama dia. Wah, buset, lah gua mau kan jadi orang kaya, kan pulang merantau di negeri seberang. Buset, iya ya. Kamu orang tebang-tebang. Keren. Wah, Pot, gua makan sama kes garam ya segala kan negeri seberang. Buset, lu mau tahu yang makanan paling nikmat itu pepes garam. Lalu, lalu, lalu. Setruk gue jadi Ngeri nih. Bukannya itu kalau ada yang SMS itu gitu, krenyet krenyet gitu apa itu mah. Bunuh orang. Ya, nakut-nakutin Udah bae. tahu ge orang kaya mah HP-nya nih. Tobat lu merasanya Mina. Itu orang kaya mah HP-nya gitu, susah banget dibukanya kuncinya bagaimana sih? Ah, lu gimana sih? Coba gua lihat. Lu gua orang ngerti nih. Ini orang sombong bener ya. Ya, gua emang orang sombong cuman kan gua emang HP orang seberang rada susah mainin apaan gitu. Nah, itu gua HP. Gak kenal bagaimana sih lu mau bisa ini Coba, biar coba. begini mah. Coba lihat. Lu bisa gua polanya. Ya, coba lihat dulu. Ah, Lu punya HP begitu ya? set. Ini HP gua. Tuh. Lah, HP lu dari mana sih? Ini bisa kebuka sama gua. Ini kan ada foto Fotonya cewek coba, gua cobain ini. Fotonya. Itu kemarin Tuh, foto cewek gua tuh. Bener-bener tukang Wah, tipu lu gua jadi. bener lu. Gua kalah nyariin kalau baik. bener.